es Evelyn Anrango. Pues hoy les voy a hablar un poco sobre un proyecto que yo he estado tratando de empezar. Se trata de un glamping a las afueras de el cantón Cayambe. ¿De qué se trata este glamping? Bueno, este glamping tiene como nombre Naturaleza Encantada. Es un proyecto de glamping diseñado para ofrecer a los huéspedes una experiencia única y lujosa en medio de la naturaleza. Bueno, está ubicado en el entorno natural. Nuestro glamping, este proyecto podría combinar una lujosa experiencia en medio de la naturaleza. La ubicación podría ser en extenso terreno boscoso a las afueras del cantón que antes les mencioné. Ofrece a los huéspedes una vista hacia la naturaleza directamente, hacia el contacto con la misma y poder conectarse directamente con plantas y vegetación que hay en ese lugar. Este alojamiento contará con una variedad de sitios que incluyen tiendas de campaña, safaris, cabañas de madera. Cada unidad estará elegantemente decorada y equipada con las comodidades para poder satisfacer a nuestros turistas. Las instalaciones tendrá un área de recepción y consejería disponible las 24 horas para cualquier turista que quiera venir. También contaremos con un restaurante gourmet que servirá platos elaborados con ingredientes locales o de nuestro huerto, que también intentaremos implementar un huerto en el glamping. También queremos incluir bares para un poco de distracción para nuestros huéspedes. Y también tendremos con actividades al aire libre como senderismo guiado por el bosque, porque cuenta con una área grande de bosque, ¿no? Por donde podemos hacer senderismo, conocer un poco de plantas, animales endémicos y cosas así. También podemos implementar programas educativos sobre la flora y fauna local, dirigidos por guías locales. Este proyecto también está enfocado en la sostenibilidad ambiental. Está comprometido a operar de manera sostenible y minimizar el impacto ambiental. Implementaremos prácticas eco-friendly como la gestión eficiente de residuos, el uso de energías renovables y la promoción de la conservación ambiental entre nuestros huéspedes y el personal. También utilizaremos marketing y promoción, que será una combinación de estrategias de marketing digital para promocionar nuestro glamping. Esto incluirá la creación de sitios web sobre el atractivo, la participación en ferias y eventos turísticos, la colaboración con agencias, podría ser locales, ¿no? Para nosotros primero empezar a conocernos, porque poco a poco así iremos implementando, ¿no? Para después ya abrirnos a más, digamos, a nivel nacional. Y pues eso es un poco del proyecto de Naturaleza Encantada. Como antes lo mencioné, que queremos solo ofrecer una experiencia de glamping excepcional para aquellos que buscan escapar de la ciudad, de la vida urbana, y poder conectarse con la naturaleza. Con un alojamiento se podría decir lujoso, con instalaciones de primera clase y un entorno natural impresionable. Este glamping promete ser el destino ideal para viajeros exigentes en busca de aventura y relajación. Así es que está próximo a darse este glamping y esperemos que se dé. Gracias y chao.